ʻetau kaveinga ki he failotu efiafi ni, ʻe tauhi ʻa e kakai Tonga kotoa pē ʻi Nuʻusila ki he ʻOtua, ko e ʻamanakiʻanga, pea ke tauhi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua pē taha. Huluhulu he folofola ʻEkisoto, vahe 20, veesi 1 ki he 3. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ki he efiafi ni, ko e 657 ʻo e himi, 657, ʻo kātaki ʻo vehaki ʻo tau. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo ngaahi hau. ʻIo. Ko ho taloni ʻoku tuʻu he tau kakapafau. ʻIo. ʻOku mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetokua. ʻIo. Fakamālō atu he tukuʻi ʻOtua. Sihova Sāpaoti ē, Mei ʻIsipite naʻa ke ʻomi hoʻo kakai ʻi muʻa. ʻIo. Tataki he toafa ē mo e ʻave ha fonua. ʻIo. Ko Tonga foki kuo maʻu ʻinasi mo e tofiʻa. ʻIo. ʻE hala ʻemau fakafetaʻi mo e fakakīkia. Mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa ke inu pe ʻo kai. Ko e kelekele mahu ē, pea ka hala, taʻelau ʻe hai homau koloa, ʻe maʻu ʻi tahi. Veesi 5. Mālō pē tokonaki maʻa homau ʻatamai. Ko e poto kehekehe ʻoku mau ʻatā ki ai. Pea ʻikai ia ko ia pē, ka ko e meʻa tēpū, ʻa e meʻakai ʻa e laumālie kuo ke ʻosi. Veesi fakaʻosi. Sihova Sāpaoti ē, ʻa e tupuʻi ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa kuo fai talu mei muʻa ʻi muʻa. Tau kau mo koe he kahaʻu. ke hununoa monūʻia mo e lelei ʻa Tonga Manakoa. ʻE Tamai māfimafi mo e ʻaloʻofa, ʻOtua naʻa ke fakatupu ʻa e fonua, ʻa langi mo hono meʻa kotoa ʻoku fakamatala ʻi he fakatupu. ʻA langi nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakahā he ʻatā ʻa e ngāue ʻa ho nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puʻaki talanoa he ʻaho ko ē. Pea ko e pō ko ē ʻoku ne fanafanameʻa he pō ko ē. Ko koe ʻa e tahaʻi ʻOtua ʻoku ke pule mo ʻaonui ʻi he meʻa ʻo e ʻunivēsi. Ko e ʻOtua ko koe ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ko e ʻOtua tauhi ʻi hoʻo kovinānite, ʻi hoʻo fakatauʻatāina ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ko e ʻOtua ʻo e fakaʻamanaki he kakai fakatau ki mala. ʻOku mau kole fakamolemole atu ʻi heʻemau ngaahi tōnounou kotoa ʻoku mau fai, ʻoku mau sītuʻa mei he taʻu kuo maliu atu. Naʻe ʻikai ha fakafeangai ʻe hoa mo finangalo. Ko e kakai kimautolu ʻoku fai pē homau loto, pea ʻoku mau ʻilo pē meʻa ʻoku totonu ke mau fai. Ka mau afe pē ki he meʻa ʻoku ʻikai hoa mo finangalo. ʻOku mau vete atu ʻemau maumauʻi e tauhi kovinānite naʻa ke foaki mai homau fakamonūʻiaʻanga ʻi heʻemau fononga ʻoku fai ʻi he loto Tonga ni he kahaʻu na. ʻOku mau vete atu ʻemau tauhi e ngaahi ʻotua ʻaitoli ʻo e maama moleni, ko e kakai moʻui ngalo kimautolu, ʻo ʻikai ke mau toe manatu ki ho palōmesi naʻa ke foaki ki heʻemau fanga kui, pea makatuʻunga ai ʻemau tūʻuta moʻui he taʻu foʻou. ʻOku ʻikai ke kei taau kimautolu ke lau ko hoʻo fānau. Ko e kakai kimautolu ʻoku fai pē ki homau loto. ʻOku mau fakamālō atu he fakalelei ʻo hā ho siasi. ʻOku lelei pē faifekau mo hono fāmili, mo ho sētuata mo e fāmili, sekelitali, kau maʻu lakanga ʻi he siasi, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻemau fānau. Mau fakamālō atu ho fakafaingamālie, pea lava e ngaahi ngāue kuo lava ʻi homau ʻapi siasi. ʻIkai ko ia pē, ka ko ʻemau feohi mo e community ʻoku mau kau ki ai ʻi ʻAositelēlia. ʻOku mau ongoʻi malu mo e fiefia koeʻuhi ko e fakalelei ʻa e ʻātakai ʻoku mau kau ai, ʻoku mau kau ki ai, kae lava lelei ʻemau fakafeangai māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu e kaveinga he efiafi ni. Ke hoko e ʻOtua ʻa e ʻamanakiʻanga ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻi Nuʻu Sila he taʻu foʻou. Pea ke mau tauhi e ʻOtua, ko e taha ʻOtua pē ia. ʻOku mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaola ʻo e kaveinga ni, Mālō kuo mau hiki fonua mai mei Tonga ki he fonua ni. Pea mau lave e ngaahi faingamālie mo e tuʻumālie ʻo e fonua ni. Kae tau mai ā, ʻoku hoko e faingataʻa he kuonga ni, tekinolosia, pea vave mo faingofua e meʻa kotoa pē ʻi taki. ʻO ʻilo ki he ngaahi meʻa onopooni, taimi tatau, hū mai ʻo taki kimautolu, faingataʻa kehekehe ʻo māmani ko eni. Ko e faingataʻa lahi ko ʻemau tauhi ʻaitoli he ngaahi tekinolosia ko eni. Pea ngalo ʻemau tauhi kiate koe ʻOtua. Ko koe pē ʻe lava hāʻele mai pea tafa ʻaki fuʻu mo hono ʻaka, ka mau nofo mo e loto maʻa. Mau mamata pē he social media he meʻa ʻoku fai ʻe homau kāinga Tonga ʻi Nuʻusila ni. ʻE mau fakaʻiseʻisa he kau ai homau kāinga Tonga ʻi Nuʻusila ni. Pea moʻoni e lau ʻe himi, talu ai ʻemau lata heni ʻo puli e fonua lelei. Ko e kuonga faingataʻa eni, ʻe tautefito ki heʻemau fānau. Koeʻuhi he ʻoku lahi e ngaahi ʻafenga pea tāfea ai ʻemau fānau he kuonga ʻo e tekinolosia. Mau vete atu ʻemau kovi kotoa mo e loto fakatomala moʻoni. Fakafetaʻi ʻangaia, fakamālō he efiafi ni. Ka mau maʻu moʻui, pea mau maʻu lahi ʻaupito. Ko e ʻOtua mohu, ʻi he fakamolemole ʻo e meesi. Mau tūʻuta moʻui mai he taʻu foʻou ni, mei he ʻuluaki ʻaho ʻo e taʻu 2024. ʻO hounga ki homau ngaahi fāmili, pea pehē ki he siasi ʻi moʻui. ʻA e tauhi kuo mau ikuna, ʻa e taʻu kuo maliu atu. Naʻe fai pē lotu mo e fakaʻamu ʻanaua ke mau kau fakahekeheka e ʻuluaki uike ʻaʻomo e taʻu ko eni. Ka ʻi heʻemau tūʻuta mātuʻu ki he taʻu foʻou, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia. Mau tuʻu pē ʻo mamata, ʻe takitaki mālie pē Sihova, ko homau hala fononga, neongo naʻe ʻikai hoko faingataʻa hala fononga, ka ko homau ʻamanakiʻanga pē koe. Naʻe ʻi ai e poʻuli naʻe tō ho siasi, fakafetaʻi pē naʻe ʻave taha, kae tuku mai taha. Ka ko homau fakakoloa. Ko homau kole ko e ʻamanakiʻanga pē ko e ʻOtua. Koloa eni, naʻe foaki mai, fakakoloa atu homau ngaahi fāmili mo e siasi ko. Mau kole ke fakafou mai ho ʻofa, mātuʻa mo e siasi. Ke fai hono fakahinohino, mo e tala, talaifale, ko koe pē taha, ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ʻo e fakatauʻatāina hangē ko hoʻo palōmesi, ʻo kakai ʻIsileli. ʻOku mau kole, ʻe ʻikai lava eni haʻamau poto mo haʻamau taukei ʻi he fononga ni, ko ʻemau falala kiate koe mo ho mafimafi. Mau manatua siʻemau kau toulekeleka he siasi, fakatōtōlaʻā fai, ʻomi honau taukei ke mau laka atu ai. Ongo faifekau, ongo sētuata, kau maʻu lakanga kotoa pē siasi, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻemau fānau. Tuku ke hoko e taʻu foʻou, taʻu ʻo e ikuna, teu ʻemau ngāue ʻi homau siasi, teu e ako fānau, mo e foki ki he ngāue. Mau kole ke fakamonūʻia mai e feinga kotoa pē, fakafaingamālie homau ʻātakai kae lava ke fakahoko ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue kahaʻu. Mau foaki atu kimautolu ke ke meʻangāue ʻaki. Neongo ʻemau taʻetaau, mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni, huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Hakai he Langi, hotau nofo tui, mo e haʻa matāpule. Tapu ki he faifekau, mo e ongo sētuata, mo ʻenau ngaahi fāmili, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo e siasi, pea pehē kia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo fai lotu he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa ni ke fakamonū hoku koloa ʻoku lave ai hoku fāmili. Ka ʻi ai ha lea ʻe fakatuʻa, ke u kole ke hūfanga he lotu mo talamalu fonua. This is my very first failotu for ʻUlukelotu. And I am truly grateful and honored to be given the opportunity for this last fatongia for Moʻunga Heamoni. I would like to thank you all for embracing us with your kindness and love from the moment you walked through those doors. And when we stood from the front on the very first day, all I can see was a congregation filled with smiling faces, and we instantly felt your warmth and welcoming gestures. I knew that I was going to love our time here. ʻOku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa for your kindness and love and warmth you have given me and my family during our short time here in Moʻunga Heamoni. Thank you to all the ladies of Moʻunga Heamoni, and the faifekau's wife, Luciane, for all your support you have given me. Mālō ʻaupito. We will move on soon, but we'll have a special place in our hearts, filled with fond memories for Moʻunga Heamoni. ʻOfa. Ke u toe fakamanatu atu ʻetau kaveinga, ke tau hūfia e kakai Tonga kotoa pē ʻi Nuʻusila ki he ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga, pea ke tauhi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua pē taha. Huluhulu mei he folofola ʻEkisoto, vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 3. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē: Ko au ko Sihova ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ai ha ʻotua kehe ke ua ʻaki au. ʻOku konga ua e meʻa ʻoku tokanga ki ai e kaveinga he efiafi ni. ʻUluaki, ke tau hūfia e kakai Tonga kotoa pē ʻi Nuʻusila ni, ke hoko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga. Fakatatau ki he tohi kakai fakaʻosi e puleʻanga Nuʻusila he 2019, 18, ʻoku feʻunga e kakai Tonga ʻi Nuʻusila ni mo e toko 82,000. ʻOku tau tokolahi ʻaupito hotau kakai Tonga ʻi Nuʻusila ni, pea ʻoku mahuʻinga ke tau hūfia e kakai Tonga kotoa pē ʻi Nuʻusila ni. Koeʻuhi, ko e teu hiki fononga e taʻu 2024. ʻOku fakafuofua ko e toko 60,000 tupu mei he 82,000, ko e fānau naʻe fānau ʻi Nuʻusila ni. ʻOku tau fiefia he ngaahi ola lelei ʻa e ako ʻetau fānau Tonga mei he university, high school, primary school, pea pehē ki he kindergarten, the early childhood. ʻOku ʻilonga e poupou mo e teke ʻa e mātuʻa ʻa e fānau ke nau ako ʻi he fonua ni. ʻOku tau fiefia foki he lahi e ngaahi tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ki he kakai Tonga ʻi Nuʻusila ni. Ngāue faka-community, acknowledging and support he lea faka-Tonga, charity services and initiatives such as the Siaola, Tafono, mo e ngaahi tokoni naʻe fai lolotonga e COVID-19. Kau toli ʻoku nau lava mai mei Tonga ʻo ngāue ʻi Nuʻusila ni ke tokoni ki honau ngaahi fāmili ʻi Tonga. ʻI he taimi tatau ʻoku ʻi ai e palopalema ʻo fehangahangai mo hotau kāinga Tonga ʻi Nuʻusila ni. Kae tautefito ki heʻetau fānau tupu hake he fonua ni. ʻOku tokolahi ʻetau fānau ʻoku ngāue pōpula, fakakeni, mo e ngaahi tāmate fakapō. ʻoku ʻasi mai he social media. Ko e tokolahi e fānau ko eni ʻoku tupu hake he ngaahi fāmili ʻoku ʻosi palopalema pē mātuʻa pe ko e ʻātakai ʻoku nau nofo ai. Ko ʻapi ʻoku kamata mei ai e fakahinohino mo e akonaki. And when there is strong foundation implemented within the home through constant akonaki, this could minimize the negative outcomes and the causes to a lot of the general juvenile delinquent behaviors within our society and communities. Ko e poupou e veesi folofola he efiafi ni, ke tau lotu ʻamanaki he ko Sihova ʻoku ne fai hotau fakahaofi mei he faingataʻa kehekehe, pea pehē he ikuna kehekehe ʻo e aʻusia moʻui. Ko e fakalotolahi e kaveinga he efiafi ni, ke tau tui pea ʻamanaki, kapau ʻe toe ʻamanaki mei heʻetau tui, he ʻikai tolonga e tui ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi pole ʻo e moʻui kuo pau ke tau fetaulaki mo ia he taʻu foʻou ko eni. Ko e fehuʻi, ko hai ʻoku tau falala ki ai? Ko hotau ʻamanakiʻanga ko Kalaisi. ʻOku tau fiemaʻu ivi ke fai ʻaki ʻetau tui. Ko e folofola ʻa e ʻOtua hangē ko e fakahinohino ʻetau veesi huluhulu he efiafi ni. Ko au Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻiate au. Ko e konga ua e kaveinga he efiafi ni, ke tau tauhi e ʻOtua, ko ia e taha e ʻOtua. Naʻe fili ʻe he ʻOtua e kakai ʻIsileli ko ʻene sevāniti, koeʻuhi ke talaki e ongoongolelei ki māmani kātoa. Naʻe fai e kovinānite ʻa e ʻOtua mo ʻIsileli, pea ko e ʻuluaki kovinānite eni ke nau tauhi ki ai, pea ko e taha e ʻOtua pē ia. ʻOku ʻiloa e taimi naʻe tauhi ʻaitoli e kakai ʻIsileli, naʻe liʻaki ʻenautolu e ʻOtua. Pea taki e pōpula ki he ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e taimi pē naʻa nau talangofua, pea fai honau fakatauʻatāina. Ko e fakakaukau ia ʻo e tauhi ʻOtua, kaveinga he efiafi ni. Ke tau tauhi he ʻOtua, he ko e anga tāpuaki ki he kakai Tonga kotoa pē ʻi Nuʻusila ni. Tau fai e lotu mo e tui, he ko Sihova hotau ʻamanakiʻanga. ʻOku teʻeki ai ha folofola ʻa e ʻOtua ʻe taʻehoko. Ko ʻene ngaahi palōmesi he fekau hongofulu, ko hotau fakahinohino pē, pea founga moʻui ke tau moʻui ai. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamelie e feinga kotoa pē, teu ke tau hanga atu he taʻu foʻou. ʻOku teʻeki ai liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko kitautolu pē ʻoku tau liʻaki e ʻOtua. Ko e pole mo e fekau e kaveinga he efiafi ni, ki hotau kāinga Tonga kotoa ʻi Nuʻusila ni. Ko hotau lao ʻa Nuʻusila ni, ko hotau Kēnani. Te tau tupu tokolahi he fonua ni, ko Sihova ne ʻomi kitautolu ki he fonua ni. Pea ko hotau ʻamanakiʻanga pē, ko ia pē ʻa e taha e ʻOtua. ʻOua toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke ua ʻaki ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau koloa, ʻoku ʻikai ko ʻetau fānau, ʻoku ʻikai ko ʻetau ako, ʻoku ʻikai ko ʻetau taukei moʻui. Ko Sihova pē te tau ʻOtua ʻaki. Mo e fakatuʻamelie e fononga ʻoku tau hanga atu ki ai he taʻu foʻou. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau hiva he efiafi ni, ko e 511 ʻo e himi, 501 ʻo e himi, kātaki mo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻIo. Fatongia. Fatongia. Faʻa sio atu muʻa. ʻOku ʻi ai e moʻunga. Ko e mālōlō ia. Kalanga, mamahi mo e hau, ka ʻosi leva e tautau. ʻIo. Ke tau fuʻu fiefia. ʻIo. Ke tau ʻi hono fakaʻapaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi. ʻO kalanga hau mo ia. pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe, ko koe ai pē. Ko e ʻOtua ʻo e fai kovinānite. Pea ko e uho ʻo e ʻAfiona, ko e ʻofa taʻengata. ʻO fai kovinānite mo haʻa ʻIsileli, naʻa ke ʻomi kinautolu mei he fonua ʻo e pōpula, pea ke fai honau fakatauʻatāina, ʻo taki fononga kinautolu ʻo fakataumuʻa ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko hoʻo fai kovinānite he ʻaho ni kuo mau fanongoa, ko hoʻo folofola, ko au Sihova, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua ʻo ua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie he efiafi ni. Mau pata ʻi he laʻā kuo tuʻu. Ko e hā ka fakataulama kuo fai maʻa kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku meʻite ai homau laumālie ʻi heʻemau ʻilo fakapapau, ko ʻemau tūʻuta mai ʻa e taʻu foʻou ni, ko e taki fononga pē ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke fai homau fakatauʻatāina ʻi he ʻalu atu ʻo e taʻu motuʻa. Naʻa ke fai fononga kimautolu ʻo fakatūʻuta ki he taʻu foʻou, tuʻunga pē ʻi hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi ʻOtua, ka ko ʻemau fakamoʻoni ia, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua ʻe fakatataua e ʻAfiona. Talaloto pē ki ai ʻa e punake, ko koe ia ʻa e huafa lahi. ʻIkai ha ua, ʻikai ha taha ke tatau, ʻikai ha taha ke kakunga. Neʻineʻi tuku ʻe he ʻuluaki tuʻi homau kiʻi fonua tupuʻanga ki ʻolunga. He naʻa ne tui mo e ʻilo pau, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua ka ko e ʻAfiona ke faʻaki ki ai ʻemau ʻamanaki pea mo ʻemau falala. Pea ʻi heʻemau hiki fonua mai ki he fonua muli ko eni, ʻoku mau taʻimālie ʻofa, tuʻunga pē ʻi he tauhi haohaoa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu, ko ia ko e koloa folofola kuo fai hono akonekina ʻaki kimautolu he efiafi ni. Ke mau fononga mo ia he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Ke fakamanatu kiate kimautolu ʻe fakafoʻou ʻemau kovinānite mo koe, ke mau nofo atu ko hoʻo kakai, pea ke ke ʻafio mai ko ʻemau Tamai, pea mo homau Tuʻi. ʻEiki, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ko ia ʻoku laumālie lelei pē e fānau ʻa houʻeiki. Laumālie e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Laumālie lelei pē e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e faifekau ako, ongo setuata kae ʻumaʻā e siasi ʻo Moʻunga Heamoni. Fakafetaʻi ko ia ko e fekau pea mo e kaveinga lotu ʻoku tuku mai. Ko ʻemau lotu pē ʻOtua, tuku ke mau tali ʻa e koloa folofola he efiafi ni, kae mo e fekau mālie kuo mau fanongoa. Fakalotolahiʻi ʻaki ʻemau moʻui, hoko ia ʻe ʻOtua ko e ʻoho fononga, e hala fononga ʻo e taʻu ko eni, pea mo e uike haʻamo ko eni. Mau hiki mo hapai kiate koe ʻOtua hoʻo kaunanga, pea mo e fatongia mamafa ʻo e efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki hoʻo ʻAfio ke ke tāpuaki mai. Kae tāpuekina ia, foaki ivi mo e mālohi. Ngaahi fatongia ʻoku fuesia ʻi he fāmili, ʻi he siasi, pea mo e ngāueʻanga. ʻA e poupou ʻoku fai ki he tangataʻeiki faifekau ako, kae ʻumaʻā ʻena kiʻi fāmili. ʻE kiʻi fānau ʻe ʻOtua, mau hiki mo hapai ke tāpuaki mai. Tuku ʻEiki ke fakaʻinasi ʻa kinautolu ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona, pea ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku nau fai, ke langilangiʻia ai ho huafa. ʻEiki, mau lotu kiate koe, tataki ʻa kimautolu he efiafi ko eni, fakataha mo e toenga ʻo e ngaahi maʻunga kelesi ʻo e uike haʻamo ko eni mo hono kau tangimuʻa. Ke tāpuaki mai pea fai honau fakamonūʻia. Muʻomuʻa ka mau muimui atu, mau fai ʻa e lotu ni ʻi ho huafa pē Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamanatu atu ʻetau kaveinga he failotu ʻa e heni. ʻEtau tautapa ki he ʻOtua, ʻamanakiʻanga, ko e ʻOtua ʻo e meesi mo e fakamolemole, ʻi he laumālie ʻoku fakatomala. ʻA ia ʻe mamahi moʻoni hotau loto ʻi he kovi ʻo hotau lea. 2 Pita vahe 3 veesi 9. Ko e tolu e folofola hili ke fakaʻosi ʻaki ʻetau failotu he efiafi ni, ko e 615 ʻo e himi, 605 ʻo e himi, mo kātaki mei hake ʻo huna, tau himi. Tuʻu ʻo tau, Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. ʻIo. Pili ke tali, kuo pau ke fai kotoa. ʻIo. Kuata, ʻa e ʻuluaki, ʻataʻatā, lotolotoʻa. ʻIo. ʻI he ʻi Lami, ke ʻoua tau tuʻu ki konōnō. Tuʻu ʻo tau, Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. Kuo pau ke tau moʻua ʻi he tau ʻa e Laumālie, ʻi he ʻEiki mo e tuʻa ʻa e faʻahinga kuife. Veesi fakaʻosi. Tau ʻofa, ʻio. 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 Tau ke motu koloa, ʻoua te ke tau kotoa. ʻIo. ʻIo. ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole ke u maumau. ʻI heʻene tala ʻaupati kuo ʻaupati e taʻimoloto ʻo e efiafi fakakoloa. ʻE tau maumau faingamālie ko eni ke fakatahataha ʻa e ngaahi fatongia. Mo e ngaahi fatongia pē ne taʻomia, mo hono fakakātoa ʻi he pō. ʻOku ke muʻaki fatongia ke fakamālō atu, ʻe ko e Heleni Potopili, ʻoku ke hoa ko e faifekau. Lave ko e hangē ko e talaloto naʻa ke fai ko e fuofua fatongia ē, neongo naʻe ʻosi fakakakato pē ʻa e ongo ko eni ʻi he Zoom, ka ko e fuofua taimi eni ke ke tuʻu atu ai pea mei falelotu, ua, fuofua taimi ʻe falelotu ʻi he lotu. ʻOku ʻi ai e fiefia, pea mo e tāpuaki ʻo e fakafetaʻi ʻo e fiefia. ʻOku ou fakaʻamu atu ki he faifekau, ʻa e langi ko e falelotu, fakamālō atu mo e ngaahi hāmoni. ʻA e fiefia ʻoku ou fakamālō, mālō. Ko e mau talamonū pē ia mei he lotu ʻoku fai ʻe he faifekau. Tamu kotoa, ke fai ʻo fakamālō ia. Tamu kotoa ke fai ʻo fakamālō ia. Ui, pea vīsone ui, ʻoku lele ʻi he ʻEiki ʻo Pita Kosipeli, pea ʻoku ke tuʻu tafaʻaki ʻo tokoni, pea pou mālohi ki he fatongia ʻo e lotu, fāmili, pea pehē foki ki he malaʻe. ʻOku ʻi ai e fakahā ko e fāmili, nautolu ʻoku nau kau mai ʻi he fefine, ko e hita falelotu fefine, ʻo fai kinautolu. Ko e ngaahi fatongia, kei fakamanatu pē, ʻi ai e faʻahinga ʻoku kei fili ngāue, ʻi ai e faʻahinga ʻoku kei taʻemahino pē ʻa e tala ʻetau taimi. Ka molemole.